Polícia di Cabo Verde, nhos pamodi ki nhos sta ta panha imigranti nhos ta sota sima animal selvagen ora ki aparse na sidadi si? É ka primeru bes, é ka sugundu bes, kuazi tudu anu ta kontise un kazu di kela. Sinhor Kumandanti, anho undi ki nhu sta? Kel kuza di sota imigranti na rua la ten ki ta kaba. Kuze ki kel mos faze-s na kel festa? Ka un pulísia, ka dos, ka tres, sa munti pulísia la. Pulísia tudu ta sta armadu. Mos mesmu ki staba armadu, ki ka staba, Nhos prende-l, nhos ba ku el skuadra, nhos pô-l responde pa se krimi. Ago é pa pega-l pa sota-l na mê di algen si. Imajina tudu algen ki staba la ta odja ómi ta sota ómi sima animal, sima ke bitxu ki nhos sa ta sota pa nhos mata, pa nhos kaba ku el. Kaba ainda ta pega-l, ta leba-l skuadra, ta ba faze kel-li, ta kel-li, kel-li. Pamodi? Anhos pamodi ki nhos ten raiba imigranti? Kuzê ki imigranti faze nhos? Fla-m. Ah, nada! Sô ódiu ku inveja. Pulísias, anhos si imigranti falta nhos di dizakatu verbal, nhos prende-l. Nhos dadu arma pa kê? Pa nhos prende pesoas ku el. Nhos ka meste ki panha pesoa pa nhos baza pô na rua di sima nhos sa ta baza la, mo. Kel kuza li ten ki ta kaba, mo. Kaba, imigranti sa ta pasa mutu mal na Kabu Verdi. Oi li. Nu pensa un bokadinhu. Pulísias, anhos nhos staba na kel festa pamodi? Pamodi? Pamodi kel festa fazedu pa un klasi sosial ki dja pode paga, ki é kenha? Imigranti. Ora ki imigranti sa ta bai la, nhos, nhos ta txomadu pa nhos pagadu pa un sirvisu, pamodi é ka di grasa. Nton, é un kadeia alimentar. Ora ki nhos panha imigranti ki nhos sota, kaba oji ka ta da pa sota algen na rua sin mas. Nhos para ku kel kuza li, pamodi kel era na anu 90. Ki internet ka tinha, ma oji odja video ta sirkula pa tudu kau, tudu algen ta kuza. Oia, kela ka sa rezolve prublema, sinhor kumandanti, nhu obi dretu kuze ki N sa fla nho. Kela sota imigrantis na rua ka sa rezolve nun prublema, ma sin sa ta aumenta prublema. Nhu sabe pamodi? Pamodi ora ki kes ki sta li antis di bai odja kuze ki sa ta kontise, es ta pripara pa es bai. Es ta pripara. I nu sabe ma kenha ki planta maldadi ta rikolhe maldadi. Ora, pulísia, abo ki sa sota ô bo ki ta kustuma sota, ó ki bu panha algen ki bu sota na rua, e ka ta fika kontenti. Imajina si nhos atxa, si nhos pega un algen ki ten dinheru a sériu, nhos sota, ô si nhos pega un algen ki ka ten kabésa bon, ki pode ser futi la tete mundu di krimi. Kuzê ki ta da? É mórti ki ta da. Pamodi kuzê? Ó ki nhos sota-l dipôs, nhos sabe ma ten ómi ki ten koraju sima nhos ô más ki nhos. Nton, pa nu ivita txeu prubléma, ka nu faze kel ku kaba sota algen na mei di rua. Imajina pa bu bai fésta bazófu ku bu ropa ki dja ranja la di bu país ô ke, ô Mérka ô Purtugal ô Fransa ô Suísa i bo sta la ku bu dama, tudu ta goma bunitu, di ripenti pa un konbersinha di nada, un un merda ki bu ta manda pulisia, un un kuza sin, prende lison. Ago pa e ba sotau frenti algen ki djo leba festa, frenti tudu kel, ka oji tudu algen ta panha tilifoni ta filma, ta fika ta sirkula pa li pa la, pora kel-li é tristi man. Kel-li é tristi. Nos ku nos kabuverdianu nu ta injúria kunpanheru si pamodi? Pamodi? Imigranti sa pasa mutu mal yo. Imigranti na alfândega stadu sta ta rabenta maleta. Presu di kuzas pa tra di karu dizajeradu. Kel kuza la dja ten munti anu ta puxadu puxadu simé nhos ka ta muda-l. Ka ta muda-l ka ta kuza. Pulísias na Kabu Verdi inviradu di imigranti. Kualker kuza sta prontu pa da ku po pa mata, pa dia ku po pa filma, pa da ku po pa vinga. Pamodi?